¿Qué es la traqueobronquitis infecciosa canina o más conocida como tos de las perreras? Es una enfermedad muy contagiosa, transmitida generalmente por una bacteria. Los síntomas más comunes son tos, arcadas, inapetencia y a veces fiebre. Suelen aparecer entre 4 o 5 días después de la exposición. Para prevenir el contagio contamos con una vacuna anual. ¿Dónde puede contagiarse tu peludo? En peluquerías, veterinarios, hospitales, pipicanes, guarderías. Si quieres venir a alguna de nuestras instalaciones, es importante que sepas que es obligatoria tenerla. Si tu perro todavía no la tiene, pide cita conmigo por WhatsApp.